Mbuo mingh Taiv deic wuov sieqv dorn Louis wuov nzungh nzuonx daaih gorngv deix dien, mbuo muangx. Laengz zingh Tin-Hungh oc, goux jienv mbuo maaih baengh, yie mbuo buo dauh maaih baengh orn nyei mingh, maaih baengh orn nyei nzuonx. Liuz mingh naaic go nyei oc. Wuov ndau wuov buatc liuz zoux duqv longx gau liuz haiz coffee gau oc, meih mbuo diuh nzunc meih mbuo maaih nor oc, meih mbuo zorqv jienv ziangh hoc zungv mingh. Wuov ndau wuov mangc mbuo zoux, mangc nor zoux oc, ninh mbuo ih hnyangx nyei houx-dauh se gorngv taux guaiv hnyouv lorz Ziouv nor oc. Ninh gorngv mbuo oix zuqc betv mbuo nyei hnyouv lorz Ziouv, maiv zeiz betv lui-houx nor oc. Liuz mingh nyei mienh naaic camv gau oc, sieqv dorn naaiv go gau buatc, duqv buatc Janx-Mbietc-Naamh mienh muoz, buatc Janx-Laauv mienh muoz, buatc mbuo Janx-Meigaa oc, maaih taux Alaska yaac mingh caux jienv nyei liuz, liuz camv nyei, maaih 400, haiz gorngv maaih 400 dauh mienh nor oc, 400 dauh mienh bieqc naaic wuic liuz. Wuov ndau wuov maaih Janx-Taiv deic haiz 400 nor mv baac liuz Janx-Taiv mienh nor nziex camv nyei oc. Liuz naaiv wuov ndau wuov Janx-Mbietc-Naamh mienh maaih mingh duqv 28 laanh liuz, mbuo Meiv Guoqv 15 laanh, liuz Janx-Laauv deic-bung nyei wuov mingh duqv 70 lengh laanh oc. Liuz mbuo naaic mingh naaic ninh mbuo haiz gorngv daaih ninh mbuo, yie mbuo duqv caux ninh jiu tong deix haiz gorngv daaih ninh mbuo mingh naaic wuov ndau wuov mv baac kouv nyei, mv baac ninh zorqv jienv ziangh hoc mingh oc, ninh bieqc รถไฟ mingh fai liuz maaih deix naaic mingh i hnoi nor oc. Mingh taux wuov oc liuz naaiv, yie mbuo haiz a'hneiv nyei duqv mingh taux wuov liuz, yaac maaih buo dauh wuov ndau wuov fin-saeng sieqv dorn zunh douz Meiv Jien nyei naaiv Meiv Guoqv, liuz zanc yiem wuov England oc, liuz wuov muangx zou yiem Taiv deic. Ninh mbuo buo dauh zuqc zunh douz yaauc nyei. Ninh zunh douz yaauc nyei camv nyei, gorngv daaih longx nyei, dauh dauh gorngv daaih longx nyei, mv baac yie zuotc mv duqv nyungc oc, mv baac zuotc duqv jangx duqv nyei naaiv. Ninh gorngv, caux jienv wuov, yaac aengx maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyei oc, yiem naaic wuic liuz, wuov ndau wuov camv dauh nyei oc, 20 lengh dauh oc liuz. Liuz wuov ndau wuov, yie zuotc duqv nyei naaiv nyei buonc naaiv wuov gorngv taux mbuo zoux sieqv dorn mienh oc, mbuo zoux sieqv dorn, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo, wuov ndau wuov, mbuo zoux wuov kuv sieqv dorn liuz mbuo goux longx mbuo hmuangv doic la'haaix liuz, aengx caux jienv gorngv mbuo caux mbuo i hmuangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo i dauh wuov ndau wuov zoux Tin-Hungh gong, mbuo zoux sieqv dorn naaic mbuo gorngv mbuo jangc dorn donc deix fai ninh mbuo zoux wuov ndau wuov donc deix nyei zoux Tin-Hungh gong naaic oc, naaic mbuo sieqv dorn mv dungx tiux mingh wuov ndaangc. Wuov ndau wuov mbuo zuqc fongv mbuo nqox mingh wuov ndaangc nor oc, mbuo zuqc fongv mbuo nqox liuz mbuo mv dungx mingh wuov ndaangc nor oc, haiz tengx duqv mbuo nyei oc, tengx duqv yie nyei. Liuz nyei buonc hnangv nor, liuz laanh. Okay. Hello. Da'hnangv Megan gorngv nor, wuov norm sieqv dorn wuic se heuc goiv hnyouv. Ninh nyei houx-dauh nor, goiv hnyouv lorz Ziouv. Liuz yie maaih fin-saeng camv nyei, mv baac wuov gorngv waac caux loz-leiz taux norm wuic liuz nduov, da'hnangv Megan gorngv nor, wuov liuz zanc wuov fin-saeng caux Meiv Jiem yiem Portland caux muangx zou ninh mbuo zunh doz yietc dauh maaih yietc nyungc nyei yaauc, mv baac yie haiz tengx duqv yie nor, dongh wuov muangx zou dorc wuov dauh wuov, ninh, I think dauh norm houx-dauh ninh njaaux taux nduov yiem Ging-Sou wuov dauh dorn-faix wuov, ninh dorh ninh nyei inheritance, ninh, sorry, yie zuqc longc deix janx waac. Ninh dorh ninh inheritance nongc, ninh maaiz diuv hlo, ninh zoux mv yaauc nyei jauv, liuz ninh zungv, I think caux dungz bueix mv bei liuz ninh aengx goiv, ninh zoux dorngc jauv, ninh oix nzuonx mingh lorz ninh nyei die, ninh goiv hnyouv nzuonx lorz ninh nyei die, ninh zungv oix tov zoux bou mv bei liuz ninh nyei die welcome ninh back with open arms and nduov ninh mbuo celebrate with a feast. Wuov liuz yie zorqv norm teaching daaih beiv taux yie ganh nyei maengc orqc. Hnangv gorngv yie zoux dorngc, yie maaih ziangh hoc yie zoux mun Tin-Hungh fai yie zoux dorngc ninh, yie hiuv duqv gorngv yie nyiemc zuiz tov Ziouv, yie aengx goiv nyei hnyouv zorc yie ganh nyei maengc nor, yie hiuv duqv Tin-Hungh mv baac zipv yie da'nqaang hnangv ninh, hnangv dauh die zipv ninh nyei dorn nor. Liuz yie jangx duqv muangx sou njaaux naaic, aengx caux ninh aengx gorngv taux mbuo zoux auv nyei mienh. Eix nzunc naaiv yie tengx fengx yie gorngv taux yie ganh caux nyei jangc dorn, yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo gorngv waac mv agree on the subject, fai ninh gorngv waac ciouv, fai yie haiz ninh gorngv daaih mv horpc qiex jiez. In the past, yie kungx daux gaux tov Tin-Hungh zorc ninh, Mv baac mv dauh muangx sou dorc njaaux naaiv, mbuo ganh sieqv dorn mbuo benx auv mienh mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh oix zuqc zorc mbuo ganh. Liuz daux gaux naaic tov Tin-Hungh zorc mbuo, mv zeiz gorngv zorc mbuo nyei juangc dorn, mbuo nyei maa, mbuo nyei zoux gong mienh hnangv nor. Liuz yie haiz ninh njaaux naaiv nduov haih tengx diuh yie nyei. Liuz dieh hnoi, excuse me, dieh hnoi, I think every 4 years ninh mbuo maaih naaiv conference. Liuz yie oix mbuox taux meih mbuo yietc zungv sieqv dorn, dieh nzunc ninh mbuo maaih, mbuo maaih ziangh hoc nor, caux jienv mingh wuov, yie haiz yaauc nyei, liuz yaac haiz tengx duqv yie nyei. I think that's it. Hnangv mbuo i dauh gorngv nor oc, nduov mbuo mingh yaac jauv go nyei, mv baac nduov mingh taux naaic mingh maaih sieqv dorn camv gorx, buatc yaauc gorx, mv baac mbuo tov mbuo nyei church dih hnyangx mbuo yietc zungv daaih jienv mingh oc. Yie mbuo ganh mbuo dauh hnangv haaix ndoqc nyei, yie tov mbuo yietc zungv taux jienv yie mbuo mingh, mv baac mingh norm wuic naaiv se nduov tauv zinh mbuo nyei hnyouv camv nyei. Nduov hnangv mbuo benx sieqv dorn mbuo nzuonx nqaang zoux nyei sic oc, mbuo kungx nduov kungx maaih hnyouv gorngv, ov, mbuo kungx heuc mbuo nyei nqox, meih zuqc zoux nyungc zoux nyungc, mbuox mbuo fu'jueiv meih zuqc zoux nyungc zoux nyungc oc. Mv baac hnangv ninh mbuo njaaux daaih bun mbuo nor, it really touch my heart. It's like mbuo zuqc benx sieqv dorn naaic, mbuo zuqc calm mbuo nyei self down daaih oc, yaac tengx deix mbuo jangc dorn. Mv gunv ninh mbuo nduov sometimes nor dingv daaih dunc nyei jauv, ninh mbuo zoux gong dunc nyei jauv, mv baac mbuo benx sieqv dorn mbuo mv dungx mingh wuov ndaangc fongv ninh mbuo daaih nqaang, mbuo oix zuqc yiem wuov nqa'haav fongv ninh mbuo mingh wuov ndaangc oc, bun ninh mbuo zoux mbuo nyei m'nqorngv yaac mbuo hnangv jangx laai gorngv nor, nduov sometimes mbuo nduov maaih qiex jiez nyei jauv yiem mbuo oc, mbuo kungx nduov daux gaux tov Tin-Hungh gorngv, ov, tengx mbuo fu'jueiv oc, tengx wuov dauh mienh, tengx wuov dauh mienh. Mv baac daaux nzuonx mbuo ganh zungv hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc mv deix nyei jauv yiem mbuo nyei, maaih mv deix hnyouv yiem mbuo nyei, zungv mbuo zungv oix zuqc nduov bun Tin-Hungh tengx mbuo goiv mbuo nyei hnyouv ndaangc oc. Tiuv mbuo nyei hnyouv ndaangc mbuo zungv mv baac mbuo, yie mbuo mingh hoqc duqv mv deix jauv daaih, it really touch us for a lady daaih, mbuo zuqc tengx jienv mbuo nyei jangc dorn, tengx mbuo hmuangv doic oc. Yie mbuo daaih benx nduov Tin-Hungh nyei sieqv dorn, Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh oc, nduov yie mbuo gorngv duqv camv nyei, nduov mv hiuv duqv mbuo understand, mbuo understand oc, mv baac mbuo nduov tov mbuo yietc zungv dih hnyangx fai mbuo aengx koi norm wuic nor, mbuo yietc zungv lomh nzoih mingh camv daaih oc. Sieqv dorn mingh camv deix, muonv deix, ninh mbuo maaih muonv gau. Yie mbuo nzuonx mingh haiz ziex dauh gorngv, ov, ninh mbuo buatc mbuo nyei Meiv Guoqv mienh, mbuo nyei church naaiv, ninh mbuo gorngv taux mbuo nyei church naaiv, ninh mbuo buatc mbuo baaux nzung kuv muangx gau, ninh mbuo nduov zuotc duqv ziex nyungc tengx ninh mbuo. Tov mbuo yietc zungv lomh nzoih maaih nzung maaih haaix nyungc faaux daaih gorngv deix yiem YouTube naaiv bun ninh mbuo yietc zungv lomh nzoih muangx oc. Nduov laengz zingh Tin-Hungh yietc zungv, Tin-Hungh goux jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei. Mv gunv ninh mbuo nzuonx mingh buangh zuqc wuov butv baengc, yie taux San Diego butv baengc, mv baac laengz zingh oc, Tin-Hungh goux jienv yie mbuo nzuonx taux biauv, laengz zingh camv yaac. Yie mbuo maaih i diuh song oix share taux mbuo nor, nduov wuov dauh diuh wuov naaic ninh faan nyei liuz oix meih mbuo yietc zungv jiez sin daaih caux jienv yie mbuo baaux oc. Yie mbuo oix mbuo yietc zungv jiez sin daaih nyei mbuo, yie mbuo zoux nyei eix leiz bun mbuo yaac mbuo zuotc, yie mbuo maiv haaix nyungc bun mbuo yaac bun mbuo. Norm naaiv ninh mbuo uv jienv naaiv, ninh mbuo baaux naaiv ninh mbuo gorngv, Ziouv Yesu hnamv yie, Ziouv Yesu hnamv meih, Ziouv Yesu hnamv ninh. Ging-Sou gorngv mbuox yie, so it goes like this. Okay. Yie mbuo zoux liuz mbuo dangh mbuo zuotc yie mbuo zoux. Ziouv Yesu oc, gorngv jaax Ziouv liuz Yesu hnamv yie. Ziouv Yesu hnamv meih. Ziouv Yesu hnamv ninh. Ging-Sou gorngv mbuox yie. Gorngv meih mbuo oix hnangv nor, yie mbuo oix zoux. Okay. Okay, that's, it goes like this. Ziouv Yesu hnamv yie. Ziouv Yesu hnamv meih. Ziouv Yesu hnamv ninh. Ging-Sou gorngv mbuox yie. Baaux mbuo daaih oc. Yie mbuo nyei huaav naaic wuov ndau wuov yie mbuo mienh mv zoux dongh dangh nor, yie mbuo mv duqv njiec, qaqv zoux. Baaux taux yietc zungv. Okay. Ziouv Yesu hnamv yie. Ziouv Yesu hnamv meih. Ziouv Yesu hnamv ninh. Jiez sin, jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo, oix zuqc fun mbuo nyei jaa-maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei bou. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangh hnyouv buangh eix, a'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gong. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei gong, zunc kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix ziangh zuov hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Singx Lingh bun qaqv yie jienv fu-sux, dorh dingh laengz wuov deix nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv njoux. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei gong, zunc kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Singx Lingh bun qaqv yie jienv fu-sux, dorh dingh laengz wuov deix nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv njoux. Dieh nzunc meih mbuo caux jienv yie mbuo mingh hoc baaux naaiv liuz, mbuo yietc zungv duqv share a little bit about our experience. We had a fun time, even though it was a little bit humid. Mbuo hiuv camv nor caux jienv mingh oc, dieh nzunc naaiv.